jumpa lagi dengan aku di video kali ini kita mau diskusi ke kasih. Oh my god, nanti diskusi ke kulkasin jadi apa ya? Kalau jadi slow nggak jadi slow macam iya, maaf nih guys, tadi ada bunyi poing gitu deh, 2 kali atau 3 kali pas gagal nih. Apa diskusinya ini belum kayak slow sedikit, tuh slow sedikit kita masukin. Dedeng. Ini kulkasnya 1, 2, 4 deh. Aku diskusinya masukinnya ke 4 doang, soalnya aku pakai kan soalnya semuanya kalau kebanyakan kan itu jadi ada itu. Misi kaju. Dih, banyak banget. Tuh, ini kisah lucu. Sepatu oh si lucu itu di sini aku nonton. Bikin suara dulu. Si Ajis. Ya Allah. Tadi dia sebelum mulai bikin teh atraksi dulu yang angkat badan pakai. Bapak jangan melewatkan dia cuma angkat badan, dia angkat kaki Pak keluar. Ada ritual dulu tadi yang pusat 3 jari ada. Silakan, apa yang mau Anda? Bisa, angkat yang satu lagi.
Kalau enggak, sini siap. 1, jauh-jauhan ya. 2, 3. Kesini sebentar, sebentar. Kesini aja biar kelihatan. Nih. Nah, ayo. Dadah. Ya, 1, 2, 3. Kita lihat siapa yang paling bagus. Mulai. Oke, nanti kita lanjut lagi. Kita balik kita di obrolannya bola. Ah, bola. Cendera. Kecat. Jam Kalau udah angka angka 4. dan kalau berapa menit kedua Panjang. Apa sih? YouTube. Ini kan tutup ininya. Udah tempat tutup ini besar banget. Emang nggak boleh. Halo. Duh. Kak. Ada yang aneh sama saya hari ini. Maaf mbak, nggak ada yang aneh kok. Saya bohong gara-gara tadi lihat 2 orang aneh di balik situ. Masuk sudah. Siapa? Sama kali buahnya nih. Udah, asal nggak apa-apain aja. Neng sih. Neng kemana cing? Gue nyariin si Nengsi kagak ada di rumah. Nah tuh, kalau sampai si Messi kagak ada, kabur, ini salah empok nih. Ya, lu kan yang bilang ke pembantu? Dia pembantu kok, gimana pun dia saudara gua. Kalau cari Sehat ya, Bang? kasihan anak Sehat ya? yatim tuh. Sehat. Dan di kue-kue ya burger. Aduh, bola lagi kapan nonton itu? Mana kakak? Sekarang. Kalau slow berarti belum. Kalau nggak slow. Tetap slow. Ini slow. Oh my god. Slow. Mana itu?
slow. Jadi aku mau nutup. Jangan nih. Jadi slow. Kan pertama-tama kan segini doang. Jadi enggak. Jadi beda. Kalau ini kan kayak gini. Jadi kayak gitu. Kan tadi mah slow gitu. Jadi slow. Mereka pengen masuk sebagai juara grup supaya lawannya beriringan, ternyata tidak dari. Ya, bahwa Brasil menawari performa dengan klub yang bisa selain dari mencapai oleh Swiss, namun Halo, iya. mereka memutuskan Dah. Bye teman-teman. Udah banyak banget yang aku. Bye. Selamat nonton video selanjutnya ya. Comment, share, dan subscribe. Like, comment, subscribe. Sholat. Bye-bye.